Watch this video, guys. Watch this video. I will be back. You understand what I'm saying? Don't go out. Don't protest. Faithless. Nigeria is indeed in a very, very confused state at the moment. This is Deeone, a former Big Brother Naija housemate. This Deeone, Nigeria don happen to am. In as much as Big Brother try reach to bring life out of this guy, Nigeria said no. Nigeria said no way. And Nigeria now happened to him. Anyway, for that video wey una watch just now, e dey tell Nigerians wey wan go out go protest say make dem no go, say e dey baseless, say there is no need. Of course, person wey Nigeria don happen to, na so dem take dey talk. They are living, but they have already kicked the bucket. Na spirit world na dem come dey. Na their shadow and ghosts na we dey see for here. Anyway, remember say una Daddy G.O don talk say he know the problem of Nigeria. Say problem of Nigeria no be the government. He say na spiritual problem na im dey worry Nigeria. Maybe na ogbanje. Nigeria as a country, maybe Nigeria na ogbanje. A country from the sea. No be me talk am o. Na una Daddy G.O na im talk am. And you and I know say when something is spiritual, sacrifice has to be made. And Deeone is here telling Nigerians not to make sacrifice. Or una think say na goat's blood or na goat na im go come out, come sacrifice themselves for Nigeria to become a better place for the citizens? Deeone, if you no wan go protest, allow people to go. Sacrifice has to be made for Nigeria to be restored. Abi una never hear am say the kingdom of God, oh no, the kingdom of Nigeria suffered violence, and only violence na go fit take am by force. Una think say na moi moi na go solve this Nigeria problem wey Nigeria dey so? Una sit down there, una dey play. Very soon, una go see goats dey chop naira for ground. That is how useless that una money go be. Because some people protest some time ago, Nigeria government come decide to kpai them. That one no mean say make Nigerians no come out do the needful. One day, one day, the government of the day will get the message. For other countries wey mean business, they don't care. If you like, buy 1,000 today, another 2,000, they are out there tomorrow. Because it will get to a point, the people so go come understand say if we everybody finish, who we wan come dey rule? Make una sit down for house. No go out do the needful. Daddy G.O have already said it. Nigeria problem is spiritual. Sacrifice has to be made. And that sacrifice is not goat meat. It's not turkey meat. You guys need to prove to the government of the day say una no dey joke. Tell them say una no be AY. Una no be basket mouth. Say una no be even Alibaba. So that they will know that you guys are not joking. Shebi one English dey wey dey talk say consistency. Consistency is the key. At least they do the same thing, they do the same thing, they repeat am. One day, one day e go pay off. Anyway, I hope say Nigerians don listen to this coconut head. This guy wey Nigeria don happen to, wey be say e no dey reason well again. Person wey Big Brother wan give life, wey Nigeria collect am. Person wey come out of Big Brother house, come enter UK. Even for UK, he could not UK it and make it. He came back to Nigeria. I pity those that will listen to this empty-headed, big-mouthed drum. See you on my next. Watch this video. I will be back.